Kiambo teke no kwa ina onto no kango wa Kongo dentote la mono wa mwa nino mono wa leke no mono wa kunde no mono wa ntekolo no mbokele lo munazina dia madi ya masamba manga sengenena awe ikakaluna mavimpi mono kikilo kwa pungi na mavimpi munalendo kiamfu munzambi ngizi didi ya kampasi voto wa mokene na kaka mamundi ingeto kikongo kanchi nteteto antika emoko kieto yikulu zaisa nga volu ndanda munzila mensinga maonzo no mnankumbu ya ndinga zetu ke wao ko iwao tukala bonto mikami ambwa twalekela kukimosisi kamena mpe kukimosi dina vongina vava mpasi voto avoto muna kaka isalu kieto ngizi di mpasi to amokena mpasi to amokena kikilu mama tadidi enjingilu zamase yowana mnakati kwa zinzo zetu enjingilu za wana yomase mnakati kwa zinzo sungula kwa yeto tunavo twandombe twatuko kuzunga kia Afrika tukalango kuzunga kia Afrika enjingilu zetu yowana mnakati kwa zinzo kezitoma kalanga za mbote kikiluko kadi ntomene ozaya ovo yeno mpelukunda andanga lutomene ozaya vo oyeto engudi zeto yomasemeto kaba kalanga kikilu ye ntango ya inako ya yingi ya vuandiso mwana ya moke na yo mwana kani kutu mwana kavangili kwa nidiamboko kanti moke na endi kaka wazaya weyi umwana keta diati lanki keta banza awei enkia kuundike na yao ketutoma kalanga mauko efuki okyo kanti umase yeto umase yomase meto mpe matuuta diambu di mosika katutoma kwa minina anga kuna kwa wana umwana kafete diati langa unawambote umwana kafete kalanga ye luzito mwana mamo maonzo no kaka mambo tembote iwao kikilu kadi lusantu tuvananga kwa wana singi kila kaka umwana pasivo katoma diata kiambote kanti diambu dimosi ntoma monanga vo owaneto kebe guilanga ko muna mvovo owana kebe toma guilanga muna mvovoko kanti owana betoma guilanga muna mambu ovo muna mpila omasemau mevangilango mambu lutabakise nge yese muna nkati kwanzo utavovavo omunzo mono kizolele mwana itatuaji ko mono kizolele omwana onwango malavuko kanti onge mosese munanzo malavu makonwango nge mosese tatuaji akunaya wa mwana wa utamonavo kadio papa mama nkakaketa vova yani kutu yani mmosimpe malavu manikenwa kanti utakutuvovesa yetu katunoeka kizolele ko muntu kabodange mfomo kafulange nkikutu kibokelelwanga emuisi kanti onge mmosose muisi akufulanga idinavo owaneto kebetoma guilanga muna mambu tufuvanga ko kanti muna nkadilu zeto muna mambu tuvanganga kadi yeto mase tukalanga talatala dia waneto mono madi yavungita voveso wanavo mono kizolele mwana okala tatuaje ko wawa kino mumunzo ame kizolele kutuko wiza vo tatuaje okuiza yao mwamunzo ame kizolele oko okizolele kutuko mwana kezavo piercing keta kuiza yao omwana mpyoketa kuntala otadiri ngudiani yani mosi utavova kene tatuaje otadiri ngudiani kene piercing iko mwana kavova voyi mwana kikili munzila kena waongeye utasimo mwana mambo wambi ngemmosi kutu musadilanga kizolele mwana kimpumbuluko kizolele mwana kancho ngemmosi osoba maya kala ulolo owana bamwane kala mbuta ngwankazi funtu wakotelemo eke ngwankazi funtu diaka kose ngwankazi ntwani
eke ntwani diako sekwa ndwandele ale ngeye ngudiwa utavovisa mwana mono kizolele mwana kimpumbuluko kanti mavangu makunge mmosi utavangila ke mambo te kutu ke mavangu mange mmosi ke meta gyange dikakutu wanako idinavo ke tukadingi kaka masema mana mavovako kanti tukalanga mpe omasema na meta songe mbandu mana meta songe sakikilu enjila ikinga na kivovokanga vo ensinga landa kaka ulanda nga muna ntumbu utakuendela yetu tuna ntumbu owana tutaguta bena nsinga una tutakuendela voto asinga matuta kuendela yani ntumbu onsinga mpe wasinga ma ukuendela kanti ntumbu voyele kaka kota vaika ensinga mpe mwamuna kaka ulanda idinavo tukala mbandu za mbote na kwa wanetu ke tukadinye kaka ko wantu belomba wantu bevova kaka wantu bekaza kaka kanti onge mmosikutu ngatu idine itoma koma ngenche ntontovo omuntu vo utidikala kyakala yetu akentu kyakala yeno wana makala omuntu vo utidikala ndete kavange diambu kafete gindula unake vangila diompe kafete dio vangila munampila angango kulendi kalaka kuvo kiyendi kaka wai kuma yautao lembi vangila kwa luzingu lwako vango luzingu kanti munampila angango kukadi kovo vangila kaka muna kiyendi owana beta tungunu na beta tala owana beta tala beta tungunu na vo mama papa webenena onge mosikutu tatuaje koko kwa mvimbo akangako wao ovovisango wana vo yenu kelutudiko umwana kibimona vo muno tula kwa mikonda tula piercing nge muntu munanua ovovanga nga lubini lwa nyoka ano mwana kina ke natine piercing ye ovadisu weyo vova idinavo moko ngizidiki yawo imalo ngizidi mawo mpasivo twakala kikilu umatalatala mawaneto ke muvovoko kanti muna ntadilu muna mvangilu muna ndiatilu muna nkadilu zetu idinavo luto masala nzambi kakala yeno yoyo